sahabat, na Nabi. Beurangkapeue jeuet tanyong ju bak Nabi. Toh kalon buet Nabi geuikuti. Lé tanyoe nyoe ka jiôh. Ha, jadi tateupeue lewat para ulama. Lewat ilmunya para ulama. Maka seluruh kesuksesan dan perbaikan agama, akhlak manusia sangat tergantung bak modal jih, yaitu dakwah. Ha. Cuma tanyoe, dakwah tanyoe kadang meugeusé makna jih. Asai dakwah meubayang aju musim mulod peugöt podium. Undang ureueng. Nyan dakwah. Nyoe hana podium, hana dakwah. Ka dijak bak keudè kupi dakwah sit. Asai tajak ureueng bak keubaikan keu agama. Maka lam hal nyan, seluruh persoalan, seluruh masalah di kalangan umat, apabila na masalah, nyan tanda hana sukses dakwah. Tanda gagal. Brôk akai ureueng, nyan tanda dakwah gagal. Ureueng rhot lam maksiet, nyan tanda hana sukses dakwah. Man pakon hana sukses, nyan payah tapeuriksa, mungkin habéh taikot cara Nabi. Ha, cara Nabi habéh taikot. Nabi, keukuatan Nabi, phon keukuatan ileumèe. Ileumèe nyang neureumpok lé Nabi, kon lagèe geutanyoe payah tabeuet, tameurunoe. Ileumèe reumpok lé Nabi lewat pangkat nubuah. Jalur ileumèe nyang paleng hebat, nomor satu, nyan keuh lewat nubuah. Nyang han itandingi nyang meurumpok ileumèe ngon nubuah. Nyan khusus keu ureueng nyang neuboh pangkat nubuah lé Allah. Nyan han jeuet tauseuha. Nyang keudua, ileumèe lewat pangkat, lewat ilham. Nah, nyan keupada waliullah. Nyan pih hana payah meurunoe jih. Ha, keu jeuet takalon teuk, ureueng Islam awai, watèe taeu ileumèe geuh generasi salaf, nyan tateumike tanyoe. Tanyoe tabaca ata gobnyan tuléh habéh. Gobnyan geutuléh. Ya. Dia tabaca mantong han habéh-habéh. Geutuléh kitab nyan, nyan nyang geutuléh. Dia geutuléh kitab nyan. Pajan watèe geutuléh? Nyoe dek nan jai. Imam Ghazali mantong, watèe ipareksa lé ureueng dari phon lahé geuh, ikira uroe dari phon lahé sampai wafeuet geuh, ijumlah mandum uroe, watèe ikalon karangan gobnyan, karangan kitab, nyan siuroe payah geutuléh kitab siôn dari manyak bak lahé. Tiep uroe nyan siôn tulésan ileumèe. Barô habéh dari phon lahé geuh sampai wafeuet geuh, beuna geutuléh siuroe. Tapi hana mungken geutuléh kitab watèe manyak geuh. Watèe ka dudoe barô geutuléh, teuka malém geuh. Tapi nyoe tabagi rata-rata umu geuh mulai manyak, jumlah uroe siôn geutuléh. Sampai meuninggai, siôn, uroe phon lahé, tuléh siôn, uroe keudua, tuléh siôn, nyang keudeb nan jumlah teutap. Arti jih peue, geuteumuléh gobnyan hana payah geuteumike. Geutanyoe dong tapike-pike ka hana teumé tuléh. Dong tapike lé lom, payah dong, ya peue lom kutuléh. Pakon ileumèe ureueng nyan meunan? Keu lé lewat keukuatan ta'allum dan ta'lim. Nyang ka neubi lewat ilham. Keu jeuet pakon ureueng jameun watèe geujak mé Islam u nanggroe laén, laén bahasa geuh, nyan hana payah les kadang. Nyoe keuneuk mé Islam u nanggroe laén, beda bahasa. Nyoe dia keuneuk taleh ilèe, kiban dan dakwah keu ureueng laén nyoe hanjeuet neubahasa. Nah, bahasa ureueng nyan. Nyan ureueng nyan geurumpok ileumèe bahasa nyan ngon ilham. Langsong jeuet laju. Nyang geuhebat that ureuëng awai. Tingkat keulhèe lewat ta'allum, lewat belajar. Nyan meunurot nyan idéh. Ha, meunyoe ureuëng ka lewat ilham, nyan persis lagèe iteubiet ié dari mata ié. Habéh-habéh jih. Nyoe ata ileumèe ngon meurunoe nyan lagèe ié lam drom. Watèe teuga that tacikue ka abéh. Teutarek ka abéh, ka tarek. Terbatas. Maka lam hal nyan, pakon keu jeuet ureuëng nyan hebat? Karena berhasil neudakwah lé Rasulullah. Cuman dakwah Rasulullah phon ngon bi ileumèe lé. Ya. Rasulullah adalah lewat Al-Quran terkenal dengan fasahah dan balaghah. Watèe geupeugah haba, paih, timang, sesuai ngon ureuëng, sesuai ngon keadaan. Sehingga tersampaikan lam até ureuëng. Watèe kalon ureuëng paih geupeugah, watèe geupeurunoe ureuëng paih geupeugah, han salah peugah kan? Meunyoe geutanyoe kadang-kadang salah bi ubat keu gob. Watèe tapeuileumèe salah bi. Watèe tabi naseuhat salah naseuhat. Nabi han salah ya. Ha, watèe geupeugah buet nyang paleng gèt, nyang paleng le pahala, prang sabilillah. Trok ureuëng. Ha, trok jak tanyong dah. "Ya Rasulullah, ilôn nyoe reuncana lôn jak muprang. Ni di neupuroh lôn sidroe lam kawan prang nyan." Ureuëng nyan geukheun Nabi, "Teumak keuh?" "Mak mantong." "Mantong, kah ka berbuat baik keudua ibu bapak keuh, nyan leubeh gèt, leubeh afdal." Man, idéh geupeugah leubeh gèt muprang, nyoe leubeh gèt muprang kon keu jih. Kon keu ureuëng nyan leubeh gèt, sebab payah kalon ureuëng lom. Nyang jih si pane na, peurtama keunyeh ngon mai. Óh lheueh nyan, ureuëng teumakot. Nyoe bi jak muprang jih, kon meunang prang, talo prang ngon jih. Ikah, awak keudeh bak mak keuh beutôi, bèk teuk watèe ka eu musoh ka teuingat keu ma keuh. Pakat gok-gok jak woe keuh bèk keudeh, ka teuingat keu ma, yo keuh beutôi. Jadi sesuai. Meunan siat watèe geubi ileumèe, sesuai. Sehingga trok lam ulèe ureuëng. Maka Nabi setelah punya ilmu, punya strategi di dalam mendakwahkan ilmu. Keuleumahan tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, keu rot salah Islam, salah strategi. Ya, salah strategi. Tapi pakon lheueh keu kafé ngon geutanyoe? Pakon talo geutanyoe meunang jih? Peue beutôi jih salah geutanyoe kon? Meunyoe beutôi, si beutôi Islam. Salah cara, cara salah. Watèe salah cara, nyan adak beubeutôi that, hampa cit. Maka lheueh beubeutôi cara beubeutôi. Ha. Maka Nabi ahli strategi di dalam menyampaikan dakwah. Trok bak muprang ahli strategi. Pakon meunang prang? Karena paih na atoe strategi lé Nabi. Pakon talo di Uhud? Karena hana patéh strategi Nabi. Lheueh diatoe hana patéh. Hai atoe nyoe hinoe dong. Nyoe juru tembak hinoe. Untuk teutrok musoh hinoe dong keunoe, hinoe tukang timbak. Hai ngon panah jameun. Nyoe ka lheueh atoe mandum. Watèe peperangan pertama, meunang ureuëng Islam. Ka maté ureuëng kafé. Ban geu-eu harta ghanimah dum. Ya, harta ghanimah di ureuëng maté. Ka keuh idéh bak posisi treun, hana dong di bak posisi, jak treun jak cok tajih. Meukosong teuh idéh. Bak jalur tamong musoh meukosong teuk bak jak cok harta. Dudoe meutrok teuk pasukan Khalid bin Walid. Dong tamong Islam dia kan. Gaya beutôi panglima awak musyrik. Golong-golong tamong Islam Khalid bin Walid. Gobnyan tu, gobnyan panglima. Nyang keuh, até kosong ni tamong laju lheueh nyan dudoe. Ureuëng jih teungoh laloe geuh. Cok-cok harta pampasan perang. Keunong seurangan. Nyang keuinan di Uhud terjadilah kehancuran pasukan ureuëng Islam watée nyan lam seujarah. Peue pasai? Hana patéh strategi Nabi. Maka nyoe hal nyang penting. Sehingga Nabi neupeugah, neupeugah ini, "Ad-dinu matin, fa'aghilhu birrifq." Agama itu keras beban dia. Maka masukkan dengan lembut. Dengan kelembutan Nabi, akhlak Nabi, nyoe ngon nyoe salah satu langkah yang paling menyukseskan Islam. Trok ureuëng Baduy, ureuëng Baduy deh. Hai ureuëng pedalaman, ti hana cara gaya. Jawab Nabi, meunyoe tapeurunoe iéleumé, han muphom nyan. Hék tapeugah muphom tan. Man pakon geutamong Islam. Watée geujak bak Nabi, geupaih gét geupeumulia Nabi. Watée geu-eu akai Nabi leupah gét akhlak ngon gobnyan ngon ureuëng laén. Watée geu-eu tahe hana kuteumé ureuëng lagée nyoe. Ngon nyan teupeungaroh. Arab ka, ureuëng Baduy. Oh, ka kutamong Islam meunyoe nyan ureuëng. Dudoe woe ju gampông. Nyoe tanyoe mandum ka jeuet tatamong Islam. Hana ureuëng leubeh gét bak Muhammad. Kon ngon carông, hana teuoh nyang carông gob, kareuna droe bangai. Sabab nyang teuoh ureuëng carông, ureuëng carông gob. Hai uko carông ureuëng bak ureuëng bangai. Na carông bak ureuëng bangai nyan hana teuoh uko. Hai lagée tauko gén peue carông basa Inggréh, bak ureuëng hana muphom basa Inggréh. Tauko carông that. Pakon carông? Até geupeugah hana kuteupeu. Ya, ka nyan geuko carông. Maka dengan akhlak Nabi, tamong ureuëng Islam. Lheueh nyan teupeungaroh ureuëng Islam awai dum tamong Islam ngon keberhasilan akhlak ureuëng Islam. Nyoe watée na peperangan na geudrop, hai tamong jih Islam, man ka geudrop. Ka jeuet keu tawanan prang meugeumé teuh lam kalangan ureuëng Islam. Hana galak lagée Islam. Tapi dudoe watée udeb lam kawan ureuëng Islam, leupah gét-gét akai ureuëng Islam. Leupah kompak, leupah santun, saling bantu-membantu, jih-jih rasa gét. Oh, han kuwoe lé keudeh u kafé. Mangat inoe taudeb beutôi Islam. Dudoe ka tamong Islam yakin, phon meupaksa, dudoe yakin. Tapi meunyoe salah, meunyoe ureuëng Islam hana béreh, phon yakin dudoe, tem sapat dudoe ka hana yakin ilée. Leupah meuteue ureuëng. Maka Nabi geuutus liutammima makarimal akhlak. Ha, manusia udeb di donya bahagia, di akhirat asoe syurga, syarat jih akhlak beugét. Meunyoe brok akhlak, adak teuga that tameuratéb lam nuraka teuh. Nyoe akhlak brok. Ha, jadi akhlak. Maka lam hal nyan, untuk peugét akhlak manusia, ha, geuutus Nabi. Kiban cara peugét akhlak. Ha, cara peugét akhlak. Phon ilée iéleumé beuna. Nyang keudua, beuna pembimbing, tukang peurunoe. Nyang keulhée, latihan. Maka han sép ngon iéleumé tok. Untuk tanyoe gét akhlak, han sép ngon iéleumé tok. Ikan ada ureuëng tanyong, "Hai, ureuëng nyan carông-carông, ureuëng iéleumé na, kai brok gob." Hai, memang iéleumé peureulée untuk gét akhlak, tapi ngon iéleumé tok han sép, Teungku. Payah latihan, jih payah biasa. Keujeuet latihan gét akhlak kadang-kadang mulai dari manyak phon. Dari manyak payah latih. Ha, soe latih aneuk manyak? Ma ngon yah. Meunyoe ma ngon yah han jeuet keu peulatih akhlak, ka keuh ijih ikot ma ngon yah laju. Ya kai mai meunan yah geuyue kheun lagée u meunan meunyeuk, lagée ku meunan aneuk. Maka lam Islam, rayeuk that dosa ureuëng nyang hana ajar akhlak keu aneuk. Lam saboh hadis Rasulullah pun neupeugah, lhée macam manusia nyang han tamong syurga. Tsalatsun la yadkhulul jannah. Lhée macam keulompok manusia han tamong syurga. Walau salla, walau na geuseumayang, walau sama, walau na geupuasa, walau zaka, walau na geubri zakeuet, walau haja, walaupun na geuék haji. Phon ilée, rajulun la yuhibbul ilma wa ahlah. Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé dan keu ureuëng nyang na iéleumé. Hana meunarik nyan keu iéleumé. Hana selera keu iéleumé jih nyan. Nyang na selera péng. Nyang pakat jak beuet, nyan halangan wah. Nyang peugah na majlis taklim di na beuet. Halangan ilôn keu ie lôn raya. Pai peugah ideh teungoh bagi-bagi péng. Nyan payah peuroh lôn, hanjeuet roh, hanjeuet hana roh lôn nyan. Beulôn-beuleu keu lôn. Hanjeuet tadeb ngon gob. Pakon hai tem selera keu iéleumé. Pakon memang hana cinta keu iéleumé. Oleh nyan keu ureuëng nyang na iéleumé. Maka Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, fala takun khamisan fatahlik." Peue neuyue lé Nabi bak umat? Seumeusti jih gata beujeuet keu ureuëng além. Usahakan menjadi alim. Atau hai tem alim. Muta'allim, mita iéleumé. Malém tam pokok jih mita sabe. Sampai maté mita iéleumé. Talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Hai peue ka beuet hai tem malém-malém keu iroe keu ka hana item malém, jeuet keu ureuëng mita malém, mita-mita sagai. Tapi hana malém jeuet cit, gét cit. Mita-mita jeuet sabe. Pajan piôh, tem maté. Sai na beuet jak sabe-sabe. Peue kadang yue Nabi muta'allim, mita iéleumé. Ha, hana woe-woe jeuet jak u dayah, hana woe-woe keu. Pakon hana woe, hana malém lam. Akeuh jeuet keu muta'allim. Atau han mungken muta'allim, hana profesi khusus dia mita iéleumé. Mustami'an. Tatem deungoe iéleumé. Asai peugah bak iéleumé, tadeungoe. Ya deungoe-deungoe. Ha, bak majlis taklim tadeungoe, pai na ureuëng peugah bak iéleumé deungoe. Oh, kadang-kadang hana pat tadeungoe, hana tapeugah. Muhibban, cinta ilmu. Hati cinta ilmu, galak teuh keu iéleumé. Nyang bék nyang keulimong, nyan fatahlik binasa, cilaka. Jadi cinta ilmu adalah kebaikan. Maka peugah han tamong syurga ureuëng nyang hana cinta iéleumé dan ahli iéleumé. Nyang keudua, la yu'addibu ibnah. Hana bi adab aneuëk, hana peurunoe akhlak keu aneuëk. Pakon? Tugas ureuëng syik, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peugah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Dosa terbesar nyang han ék dibayeue lé ibadah-ibadah laén adalah dosa brôk akhlak. Talo watée geucéng singoh dosa brôk akhlak ngon ibadat, talo ibadat, meujungkat. Meujungkat ibadat watée geuhon that dosa brôk akhlak. Maka, yue peuseulamat lewat perbaiki akhlak. Ureuëng nyang geubiarkan keuluwarga hana akhlak, aneuëk hana akhlak, nyan saat aneuëk nyoe jeuet keu asoe neuraka, maka ikutan ureuëng chik tanggong jaweueb. Maka sidroe suami, watée geujadikan sidroe ureuëng inong keu peurumoh, tanggong jaweueb kon bi nafakah tok linoe donya. Sampai beutrok syeuruga keudeh, tugaih lakoe. Maka ureuëng inong, watée geupiléh lakoe, meunyoe ureuëng meuiman, payah geupiléh ureuëng intat u syeuruga. Watée na aneuëk, ureuëng peuseulamat aneuëk dari neuraka. Boh keudeh trok syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga. Tanyong, "Iron pakon tamong syeuruga?" "Iroe kubuet lakoe ku." Na gét lakoe lagée nyan? Na? Hai gimai, pakon keu jeuet tamong syeuruga? Gara-gara lakoe ku. Watèe hana taseumayang na, ngon geulawa geupeuduek. Geupeucrok u syeuruga ngon geulawa, inoe brigèn teuh. Tapi trok keudeh ban trok u syeuruga, gara-gara geulawa nyan trok u syeuruga. Ka alhamdulillah, meunan lah kira-kira. Meunan si aneuk. Aneuk sukses lam pendidikan, sukses di dunia, sukses uroe akhirat, sangat tergantung kebijakan orang tua. Nyang serius geudidik aneuk, sehingga aneuk nyoe beruntung punya orang tua yang bisa membahagiakan dunia dan akhirat. Membiarkan anak tanpa akhlak, tanpa adab, itu sama dengan tidak menyelamatkan dia dari neraka. Meunan udép meuagama, sehingga jameun adak hana sikula ureueng carông-carông. Pakon rumoh nyang keu rumoh sikula? Soe gurèe? Gurèe peurumoh lakoe. Gurèe aneuk, yah ngon ma. Akhé jih rumoh nyan lagèe lembaga pendidikan. Man tadidik keu droe teuh, guru geudidik aneuk droe geuh pasti leubeh serius. Maka, jadi seorang suami harus siap jadi seorang guru bagi istri. Siap jadi seorang pemimpin bagi istri. Jadi ayah dan ibu harus siap jadi guru bagi anak. Karena keujahilan aneuk tugaih phon, tugaih ureueng chik. Mulai daripada bi ileumèe dan ajarkan akhlak. Maka neupeugah lé Nabi, han tamong syurga ureueng biarkan aneuk hana akhlak. Arti jih peue? Ureueng nyang hana seulamatkan aneuk dari neuraka, gobnyan pih droe geuh han tamong syurga. Peureulèe meunyoe gohlom na peurumoh, hana meudaleh ngon ureueng laén, geutanyoe tamong syurga. Watèe ka na peurumoh, meunyoe han ék tabiarkan peurumoh nyan, hana useuha maksud jih. Hana useuha peurumoh beutamong syurga, nyan droe tamong lam neuraka. Membiarkan anak tidak berusaha semampunya untuk menyelamatkan anak dari neraka, maka anda juga jadi penghuni neraka. Ha, maka rayeuk tugaih watèe ka meurumoh tangga. Ha, cuma meunoe hasé didik keudroe, yue didik bak gob glah cit. Nyoe na soe bantu tukang didik, nyan glah cit. Ha. Maka oleh karena nyan, lam Islam yang paling geuutamakan adalah akhlak. Cuma pakiban ilèe akhlak nyan. Ya, kiban akhlak. Geutanyoe terkadang-kadang até mubayang akhlak kan? Kiban mubayang akhlak. Tantang peugah haba sopan tok. Asai meuleumeh-leumeh, peugah haba leumbot, peugah haba nyan akhlak. Kon éh nan akhlak. Akhlak di saat tanyoe mampu, ya, akhlak nyang geupunoe Nabi, mampu takelola selera dan emosi sesuai dengan aturan Allah dan aturan agama. Ha. Ék kontrol diri, kontrol selera, kontrol emosi, sehingga sesuai lagèe geunaréh agama. Untuk tatu'oh kontrol, beuna ileumèe lé phon. Dalam bahasa lain, tanyoe na keumampuan, keumampuan jiwa untuk ikuti lagèe geunaréh agama. Watèe geupeurintah iem, ék taiem, pat-pat nyang geuyue iem. Watèe pat teumpat geuyue peugah haba, nyan barô tapeugah haba. Pat nyang han jeuet peugah haba, han tapeugah. Pat nyang yue peugah haba, tapeugah. Ha, beuna ileumèe lé phon. Lé nyan ék ikuti ileumèe nyan. Ureueng hana akhlak, walaupun na ileumèe tapi han ék ikuti. Nyan gohlom na akhlak dan na. Ha. Sabab ileumèe nyan teupeue nyan ibarat konsep teori. Teupeue nyan gohlom beurarti mampu geutanyoe beusikap lagèe tanyoe teupeue. Geujeuet mita ileumèe kadang-kadang leubeh gampang daripada mengamalkannya. Nyan akhlak. Jadi, han mungken ureuëng gét akhlak meunyoe hana ileumèe akhlak. Ladôm na ureuëng teukalon geuiem keudroe. Hana meututoe sapeue lagèe. Paléng geuduek geuiem keudroe. Nyan peue takheun nyoe? Ladôm kheun cukôp gét akhlak geuh nyan, geuiem keudroe, gohlom teuntèe. Kadang kan bangai, iem karena bangai. Nyan kon gét akhlak nyan. Kok saleh geuh nyan, geuiem keudroe, kon saleh. Kon gét akhlak, geuiem ka hana geuteupeue-teupeue. Jih na masa yue iem, na masa peugah haba. Jadi, mandum ikuti aturan. Berakhlak dalam pergaulan, na aturan pergaulan. Berakhlak lam rumoh tangga, na aturan rumoh tangga. Untuk tatu'oh jalankan akhlak lam rumoh tangga, harus na ileumèe rumoh tangga. Han mungken berakhlak lam rumoh tangga meunyoe jahé, hana ileumèe. Lagèe ureuëng peugah saba. Kok gét geuh nyan cukôp saba ureuëng. Nyan bacut. Pakon saba? Nyan aneuk dara ka ipeupulang lé gob geuiem keudroe, kok brat saba. Nyan kon saba nyan. Hareuem nyan. Atau saba hareuem. Pakon hana ileumèe saba? Hana geutroh trok bak kiban cara saba, kiban ileumèe saba, kiban geubagi saba. Saba nyan kon wajéb mandum. Na saba nyang hareuem, na saba nyang meukruh, na saba nyang sunat, na saba nyang wajéb. Bèk hana mupat-pat saba. Man meunyoe hana ileumèe saba, bak saba hareuem pih, gaya bah kok gét ureuëng, kok saba. Padahai hareuem saba nyan. Ha, man keu na ileumèe cit. Man meunyoe ileumèe tarumpok bak jalan tadeungoe-deungoe, wah, geuh meunurot droe salah macam-macam. Geujeuet hék that dan tapeuteupat ureuëng hana ileumèe. Peue lom lé hana ileumèe, hana geuteupeue droe hana ileumèe. Habéh lé geupeutheun. Ha. Maka butuh ilmu. Mandum-mandum butuh ilmu. Maka tugas Nabi phon jak bi ileumèe. Kegagalan udép manusia nyoe akibat kegagalan dua boh. Kegagalan dakwah jih, hana tersampaikan dakwah. Yang kedua, kegagalan pendidikan. Nabi neupeugét manusia nyoe nyang keuh deungon dakwah dan bi ileumèe. Maka peugah teuk di sidroe waliullah, gagal Islam nyoe ngon peuet peukara. Gadôh Islam ngon peuet peukara. Peue peuet peukara? Pertama, beramal hana ileumèe. Ibadah nyoe, tarekat nyoe, tarekat jih, sunat nyoe, sunat jih, ileumèe tan. Salah watèe geupeubuet, nyan han udép Islam, maté Islam, gadôh. Nyang keudua, na ileumèe hana amai. Phon na amai hana ileumèe. Nyang keudua, na ileumèe hana amai, gadôh cit. Nyang keulhèe tahalang gob mita ileumèe. Sabe-sabe halangan bak mita ileumèe. Nyang keupeuet, hana tajak mita, hana tateupeue. Ha. Lheueh hana ileumèe, hana jak mita ileumèe. Nyan gadôh Islam. Oh, na ileumèe, hana amai, han udép si Islam. Na amai, hana ileumèe, han udép si Islam. Óh lheueh nyan hana ileumèe, han teutem mita ileumèe, nyan pih gadôh si Islam. Nyang keupeuet, halang bak mita ileumèe. Ladôm na ureuëng aneuk geuh, leubeh geupeunteng geuyue mita leumo geuyue mita ileumèe. Pèk-pèk geuh ka seutôt leumo ka gadôh. Leumo geuyue mita, ileumèe nyan hana geuyue mita. Nyoe sama dengan peumati Islam. Maka kiban cara ileumèe nyoe beudeb, ha, beuteusampaikan. Nyang keu mita cara. Peugah majlis ileumèe lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe pun tiep-tiep tiga dah peugah. Nyan han sép. Payah na hari-hari peudeb ileumèe. Generasi awal Islam ikheun deungon generasi emas. Mulai generasi sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in nyan, nyan luar biasa cinta ilmu. Pat nyang geuduek, pat nyang geudong, geubahas ilmu dan bersemangat bahagia sabab ileumèe. Nyang hana geubahas ileumèe, baca ileumèe, tamong lam WC sagai. Maka hebat that ureueng Islam awai. Beutôi-beutôi cinta ileumèe. Ahlu Sufah. Ahlu Sufah ya. Nyoe tajak keudeh u Madinah. Nyan na beuranda, na aleue. Ya. Inan peue kheun jameun aki limoh rumoh Nabi lah. Bak aki rumoh Nabi. Bak traih rumoh Nabi jameun. Nyan duek Ahlu Sufah. Nyan ureueng gasien-gasien ni lom, peue kheun makanan hana ngon pajoh. Deuk pruet. Pih hana geuwéh-wéh bak geupreh ileumèe, teuntreun wahyu gobnyan tukang hafai, tukang jaga. Sabab hana ngon rekam jameun. Pelpen peutan nyoe na tulisan hana keureutah jameun, payah tuléh bak peuleupeuet keureuma. Si hana aju. Sehingga alat rekam nyang keu ureueng nyan hana geuwéh-wéh. Dikira lé ureueng laén ureueng nyan ureueng kaya-kaya, hana geujak taho. Nyan pasti ureueng kaya-kaya le péng, hana payah keureuja. Padahai kon, mubu hana pat pajoh. Tapi hana geukeubah teumpat ileumèe deumi jak mita bu. Neupujoe lé Allah. Geupeunjara droe geuh di dalam jalan Allah. Geupeunjara droe. Yahsabuhumul jahilun aghniya minat ta'affuf. Dikira lé ureueng hana muphom, ureueng nyan ureueng kaya-kaya. Ijak singoh teuduek inan bak rumoh, bak traih rumoh Nabi. Ijak lusa pih na geuhnyan, ijak malam pih na geuhnyan. Ipike lé ureueng, nyoe pasti nyang kaya. Hana payah lé mita péng, tinggai pajoh-pajoh mantong. Até pareksa, ha, ék meugeugrak pih aki hana teunaga kareuna hana makanan. Nyan peujuang Islam awai. Hana alasan. Hana alasan deuk. Artinya hana meualasan ngon mita raseuki. Itanyoe uroe nyoe han meurumpok ileumèe, han tarumpok syeuruga, meukaleueng ngon raseuki. Ya kan? Phon ulèe teuh, lam ulèe teuh, raseuki saja. Mulai tabeudôh éh, eumpeuen laju teuingat. Lé nyan pat tamita eumpeuen. Ha. Singoh nyan lom. Sehingga gara-gara nyan, tuwoe keu ileumèe. Meuhalangan, phon ngon pike, dudoe ngon peubuet. Man watèe tapike sabe-sabe raseuki, pajan tapike keu ileumèe? Sabe-sabe lam blang, pajan tajak majlis taklim? Pajan trok teuk? Sabe-sabe na alasan. Pakon hana neujak u meuseujid, halangan jak u blang. Pakon hana jak majlis taklim, halangan jak u blang. Sabe-sabe meuhalangan jak u blang. Nyan singoh dayang, pakon hana tamong syeuruga droen, halangan. Halangan jak u blang ilôn. Ka tamong lam nuraka, sehingga han meurumpok tamong syeuruga karena berhalangan. Pakon berhalangan, jameun berhalangan sabe-sabe. Maka untuk peudeb agama, uroe nyoe, meunyoe geutanyoe uroe nyoe, hana payah muprang tadi. Thot ada prang man. Hana iprang tanyoe, alhamdulillah. Untuk peudeb agama, peudeb ileumèe. Bèk na jahé. Uroe nyoe Aceh ineuk peudeb syariat Islam, sementara terbiarkan ureueng Islam hana muphom Islam. Kiban udeb? Hana glah peureulèe. Wa bil ilmi hayatul Islam. Maka peugöt majlis taklim, peudeb ileumèe itu perjuangan yang cukup mulia. Ureueng nyang mita ileumèe itu perjuangan yang cukup mulia. Karena nyang ubé buet jameun, hana peureulèe muprang nyan jak poh ureueng, nyang peureulèe bri ileumèe. Sehingga meunyoe ka item teurimong ileumèe, pane na muprang lom. Inti jih kama peutrok ileumèe. Cuma ureueng peutrok ileumèe nyoe nyang penting, nyoe nyang meuyum bak Allah. Maka, kupeugah teuk, meunyoe hana cinta keu ileumèe, hana cinta keu ahli ileumèe, bahaya. Nyang keulhèe, ureueng hana tamong syeuruga. Ha, fi qalbi, rajulun fi qalbihi hasad. Ureueng lam até na dengki. Peunyakét dengki. Ureueng yö keuseunang gob, yö keulaba gob, kan? Kok yö keulaba gob? Kok susah keuseunang gob? Nyan dengki. Man na tameurunoe tanyan, hana payah meurunoe jih. Jeuet keudroe. Ada ureueng cen tan geuturi, SD meuglasa tan, meunyoe rot dengki ahli. Nyang payah mita ileumèe, nyang wajéb mita ileumèe untuk peugadôh dengki nyan. Nyang wajéb mita ileumèe jih. Peugadôh dengki wajéb, mita ileumèe jih pih wajéb. Dua boh wajéb. Ureueng dengki até, até dengki, ileumèe teuntang dengki dan peugadôh dengki pih hana, dua boh dosa. Dosa dengki saboh, dosa hana ileumèe saboh teuk. Kareuna nyan, ileumèe wajéb. Nyang geubahas lam ileumèe tasawuf. Maka ileumèe tasawuf nyan na ukuran peureulèe. Meuseu ikhlas wajéb. Nyan ileumèe teuntang nyan nyang wajéb. Kiban nyang geukheun ikhlas dan kiban cara untuk taterapi supaya até tanyoe beuikhlas. Cara membuat hati yang ikhlas. Phon teupeu teuntang ikhlas. Oleh nyan, kiban cara untuk tabangun keikhlasan lam até. Ileumèe nyoe, nyoe peureulèe. Hana ileumèe nyoe dosa beuh. Teukaboh hareuem. Tawadhu wajéb. Nyan beuna ileumèe teuntang teukaboh dan ileumèe cara peuubat teukaboh. Beuna ileumèe teuntang tawadhu dan ileumèe cara melahirkan tawadhu. Hana mita ileumèe nyan dosa. Walaupun ileumèe sumbayang ka tatu'oh. Cara sumbayang ka tatu'oh, sah sumbayang ka tatu'oh, puasa ka tatu'oh. Tapi ileumèe yang menyangkut dengan akhlak hati itu fardu ain. Seandainya umat Islam na glah ileumèe fardu ain nyan dan ék geuamai, cukup gèt ureueng. Fardu ain glah. Meunyoe nyang hana soe peugah kadang, hana teusampaikan. Pike bang ka tatu'oh sumbayang ka bèrèh. Ka tatu'oh puasa ka bèrèh. Sementara ilmu yang menyangkut dengan akhlak penyakit hati, hana, masih dosa. Kan geuyue mita Abu Malem that ileumèe nyan. Ék glah peureulèe. Maka sidroe ureueng, ureueng Islam, ureueng meuiman, lam mita ileumèe nyoe bèk salah-salah cara. Na ileumèe peureulèe ain, na ileumèe peureulèe kifayah. Hai ileumèe cara meuseujih, cara untuk kepentingan udép tanyoe. Ileumèe mita rezeki, untuk kemaslahatan udép, ileumèe kesehatan, mangat ureueng Islam beuseuhat. Nyan wajéb cit, tapi wajéb kifayah. Lam kalangan ureueng Islam, beuna ureueng nyang ahli kesehatan, peue mantong peunyakét ureueng Islam, beuna soe peuubat. Meuseu hana meusidroe, nyan mandum dosa. Meunan cit ileumèe agama beuna trok bak tingkat ék jaweueb meunyoe na masalah. Nyan peureulèe kifayah, beubrat malem. Tapi untuk peureulèe ain nyan wajéb meurata. Hana ileumèe nyan dosa. Maka Nabi watèe neu-Isra Mi'raj, watèe trok keunoe bumoe, peue neupeugah lé Nabi? Nyang le that asoe neuraka fukara, ureueng gasien. Preuet teukeujot sahabat, karena ureueng nyan ramé ureueng gasien dum. Peue gasien ileumèe Rasulullah, peue gasien harta Rasulullah, kon gasien ileumèe. Maka gasien harta hana bahaya, gasien ileumèe bahaya masa depan. Hai nyoe gasien harta hana peue tapajoh, paléng keu maté teusagai. Meunyoe uroe nyoe sang han maté hana peue pajoh. Meunyoe uroe nyoe. Meunyoe untuk udeb keu boh wie hana teureubôh, taculok udeb teuh. Hai, boh-boh wie beuna-beuna mata. Bèk tapike keu mangat, ka udeb teuh. Nyang maté deuk keu han. Ha. Hana masalah that nyan. Han bahaya. Tetapi meunyoe hana ileumèe, bahaya. Jadi, tanyoe perjuangan peudeb ileumèe, sampaikan ilmu, itu inti pertama perjuangan Islam. Han mungkin tapeudeb Islam, tapi hana dakwah ileumèe beutôi. Maka meunyoe ikhlas teuh tapeudeb ileumèe, tajak bak majlis taklim, tapeurayeuk majlis taklim, nyan geupeugah leubeh nibak 70 goe tajak muprang sabilillah. Nyan keulebihan. Ha, tapeugah majlis taklim, jak bak nyan, nyan jai that pahala. Ha. Nabi mantong watèe jameun neujak u masjid neukalon dua boh keulompok, na saboh keulompok teungoh beuzikir, saboh keulompok teungoh bahas ileumèe. Neupiléh bak keulompok bahas ileumèe keudeh neujak beurgabung. Karena di saat tamita ileumèe nyang ileumèe neuyue lé Allah, hinan na zikir, pahala zikir na, pahala ibadat beuramal na, fadilah ileumèe pih na. Watèe tanyoe ibadah, gohlom teuntèe na fadilah ileumèe, fadilah ibadah. Tetapi meunyoe bak watèe tabeuzikir, nyan fadilah zikir. Tetapi watèe ileumèe, ileumèe nyang neuyue lé Allah, karena Allah, nyan fadilah ileumèe pih na, fadilah zikir pih na. Maka, meunyoe hinoe taneuk peudeb agama, pak inoe Peureulak Aceh Teumu, nyan kab igoe peudeb ileumèe. Ha. Cuman cara peudeb ileumèe nyan, nyan payah mita cara. Pakai strategi bacut. Talo tanyoe ngon awak gob, talo bak strategi. Hai inoe meunoe. Nyoe jameun, igob watèe ipeugah nyan watèe idakwah iduek bak TV. Sijeuem iduek 10 juta droe ureueng deungoe. Itu nyoe gadoh dapat sepat ureueng, inoe 15 droe, 12 droe, ditajak. Habéh watèe bak jalan. Pakon, bagah gob kan? Ya kan? Talo gob. Óh lheueh nyan, ipeugöt acara awaknyan untuk ipeugöt narék nyang salah nyan deungon fasilitas nyang cukôp gét. Sehingga meunarék ureueng. Trok bak keunan. Bèrèh ju. Sabab jih lagot barang, kon bak barang tok, bak plôk pih beupai. Nyoe han paih plôk dudoe han lagot barang. Pakon hana paih, até kukalon plôk luwat ku. Padahai makanan cukôp gét. Maka tergantung that soe nyang ureueng ilèe phon bubèrèh. Meusti ureueng brôk akai. Han mé eu lé ureueng, nyan haba-haba mé eu di. Ya kan? Mangat that peucai, tayue mukat bak ureueng meukurab jaroe. Lagot. Man pakon gadôh mangat peucai, watèe eu jaroe meukurab, hinan luwat keu peucai. Ya. Meunan lah hana akhlak. Uroe nyoe diukur Islam kon bak asoe Islam nyoe. Bak ikalon perilaku ureueng Islam. Padahai Muslim ndak sama dengan Islam. Wai eu brôk akai ureueng Islam, ipike Islam lagèe nyan. Nyoe nyang masalah. Watèe Nabi gét akhlak, ha, "Innaka la'ala khuluqin azim," maka menarik misi Nabi geumé Islam karena akhlak Nabi gét. Akhlak nyan trok bak meututoe. Sehingga lam Islam geupeurunoe adab meututoe, 20 boh adab meututoe. 20 boh. Hinan na nyang peureulèe teupeue. Ureueng Islam ci pareksa, padub boh nyang geutuoh cara adab meututoe. Adab peugah haba. Karena buet lam donya nyoe 70% keugiatan tanyoe komunikasi. 70%. Ureueng jak u blang pih na peugah haba. Ureueng meukat bolom. Ya kan? Mandum na peugah haba. Dari seluruh buet 70% peugah haba. Hai na ureueng rumoh geumagun, adak magun pih peugah haba sit. Ha, sabe na peugah haba. Tapi meunyoe hana etika, adab ileumèe teuntang peugah haba, ngon peugah haba nyan tamong neuraka. Aktsaru ahlin nar min hasaidi alsinatihim. Le that jeuet keu asoe neuraka karena dosa-dosa, hasil dosa lidah. Dosa komunikasi. Komunikasi maksud jih, boh teumuléh, boh macam-macam. Man meunyoe hana trok ileumèe nyan, nyan peulaén, karena tanyoe mandum ureueng na haba, na komunikasi. Watèe hana trok nyan, sehingga salah bak komunikasi. Meunyoe roh mumè agama, ka keu agama-agama na lagoe. Nyan taeu gob. Acara hana mupeue pih. Mupeue cap that, abéh péng ubena. Ya kan? Ha. Dai peugah, watèe jai kalon menarik, jai deungoe mangat. Dudoe keuneuk leubuet ata kon-kon ka mangat. Racun nyan watèe tapeumangat ipajoh lé ureueng. Ubat kadang-kadang mutah, walaupun ubat. Jadi payah bupai mandum cara jih. Ha, nyang bah. Maka ikut Nabi, ha, dari segala sisi. Sehingga Nabi neudakwah Islam dengan kasih sayang sehingga menarik Islam. Saling menyayangi ke, saling membantu. Nyan teutarek Islam. Tapi dakwah model nyoe icok igoe. Uroe nyoe ureueng itamong u luwa Islam kon lewat ileumèe, lewat itong até bantu. Sehingga iteubiet telepon bak abah, "Gèt ureueng kafé ngon ureueng Islam." Sehingga pu menarik. Iteubiet lah abah ureueng Islam. Pakon memang jih gèt bak ibantu ilayani. Ulôn lheueh tsunami, keu nyan iteubiet su bak ureueng tanyoe, bak ureueng Islam. Memang gèt ureueng kafé ngon ureueng Islam. Keuneuk leubuet. Na nyang tamong kafé ngon nyan. Ulôn nyang gasien-gasien. Uroe nyoe le ureueng gasien-gasien. Ha, tamong Islam karena gasien ileumèe, dua gasien harta. Tinggai ijak, idakwah lé agama laén, ibantu peue keubutuhan geuh nyan. Oleh nyan ka keuh teutarek keunan. Meunyoe ureueng Islam hana geuudeb lagèe Islam di dalam pergaulan antar sesama, reuloh Islam. Ureueng Islam nyan ka icok igoe. Peue ibantu-bantu ilèe? Ieu ureueng susah-susah ibantu-bantu ilèe. Watèe meurumpok ureueng, dua pu gasien. Lheueh gasien harta, gasien ileumèe. Nyan bahaya. Maka geupeugah teuk, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Miskin lebih dekat jadi kafir. Uroe akhirat, ureueng gasien memang tamong lam syurga 500 thon leubeh awai ureueng gasien nyang gèt. Ureueng gasien nyang saleh, ureueng gasien nyang baik, 500 thon leubeh awai tamong syurga ureueng nyan ngon ureueng kaya nyang gèt. Teutapi bahaya beuh, meunyoe gasien nyan meusapat ngon gasien ileumèe, gasien iman. Nyan kon keuleubehan meurumpok, keukai lam neuraka kareuna geukeubah agama. Maka hana bahaya takeubah aneuk meunyoe kaya ileumèe, gasien harta. Teutapi leubeh bahaya, sangat berbahaya, takeubah generasi tanyoe, aneuk tanyoe dua boh gasien. Lheueh gasien ileumèe, gasien harta, berbahaya. Pih meunyoe saboh sagai gasien, gasien harta, mak nyan berbahagia sampai uroe akhirat. Gata survei uroe nyoe, na kadang-kadang ireumpok hai ureueng Islam, malah kadang ureueng Aceh na aneuk gadis. Hai reumpok jeuet keu peulacur. Mai sampai tanyong pakon, lôn hana lapangan kerja. Hana pat lôn mita kerja, lôn gasien hana peue lôn pajoh. Ka keuh lôn kerja, jak kerja, jak peubloe ie tuleueng. Pakon? Alasan. Alasan hana harta. Alasan udeb susah. Tapi nyang ubé buet le that nyang leubeh susah bak jih, hanjeuet lagèe nyan. Pakon? Jih na akhlak, na iman, na ileumèe. Jadi gasien ileumèe nyoe bahaya donya akhirat. Tapi meunyoe gasien harta, kaya ileumèe, hana peue-peue. Ha. Maka ureuëng geukeubah aneuëk untuk aneuëk hanya harta, nyan bahaya. Ngon nyan imeupaké. Meunyoe hana geukeubah ileumèe. Tapi meunyoe geuwarisi ileumèe hana harta, bahagia udeb, damai antar sesama. Tetapi takeubah harta hana takeubah ileumèe, ngon nyan imeupaké, persis lagèe manok taplè breueh. Imeuleuet-leuet bulèe. Aneuëk ureuëng gasien damé keudeh hana pat imeudawa. Aneuëk ureuëng kaya imeutak-tak teungku. Pakon? Peue gara-gara harta? Kon, kon tok gara-gara harta. Gara-gara iman ngon ileumèe tan. Hai tem theun talo. Sadib hai tem siri hanjeuet. Jangankan talo, siri hanjeuet. Tama. Pakon? Hana ileumèe. Tapi meunyoe terwariskan agama, bahagia udeb. Keudroe meusabe keudroe-droe göt, óh lheueh nyan keu ureuëng chik bermanfaat. Tapi meunyoe kubah harta tok, bèk tapike nyoe ilôn lôn kubah rumoh, lôn kubah lampôh supaya aneuëk lôn bahagia, han bahagia. Meunyoe hana ileumèe. Ngon nyan jeuet keu sumber malapetaka. Leubeh göt bèk na sapeue na, damé udeb. Sabab manusia meunyoe hana ileumèe nyan lagèe binatang. Nang kalon manok, watèe hana tatiek breueh keumireuh-keumireuh keudroe. Hana meuleuet-leuet bulèe. Ban tatiek breueh, ipapa bulèe deh. Krap kriep, krap kriep, jipapa bulèe, jileuet, imeuleuet. Pajan imeuleuet? Watèe tatiek breueh. Asèe watèe tatiek tuleueng, ang-ing lheueh, kadang ka tatiek tuleueng. Bak meureupah nyan. Tetapi meunyoe manusia kon lagèe binatang, na ileumèe, na iman, han meunan. Ha, na akhlak. Maka oleh karena nyan, uroe nyoe hal yang terpenting lam fenomena uroe nyoe, tanyoe payah tasadari, tanyoe udeb lam saboh gampông. Pertama, tanyoe tokoh-tokoh inoe ci pareksa siat. Aneuëk-aneuëk geutanyoe, ureuëng geutanyoe, padit persen nyang ka glah ileumèe peureulèe in? Padit persen? Ha, nyan jeuet tabayang laju. Nyang keudéh na udeb agama. Kiban lam gampông nyan na udeb agama? Pertama ilèe pareksa ileumèe peureulèe in, padit persen jijangkau. Nyang keudua, tapareksa lom padit persen ureuëng seumayang. Nyang keudéh na agama. Ha, kira-kira uroe nyoe na trok 50 persen ureuëng seumayang? Seumeujid nyoe na peunoh. Nyoe kira-kira mandum na 70 persen uroe Jumat jak u seumeujid, ék leuet lampôh, ék leuet lampôh seumeujid. Kon seumeujid dah leuet teungku, lampôh seumeujid han leuet. Ya kan? Maka ukeue nyoe geutanyoe payah peujuang agama, sebar ileumèe, tapeulé ureuëng peuubeuet seumeujid. Bèk tapeulé ureuëng peurayeuk seumeujid. Ha, kiban tapeulé ureuëng peuubeuet seumeujid? Bubèk leuet seumeujid. Ya ka ubeuet seumeujid. Uroe nyoe kana jai that ureuëng peurayeuk seumeujid, han sép ureuëng seumeujid. Kadang ramé that ureuëng peurayeuk seumeujid. Tapi nyang tukang peurayeuk seumeujid. Nyang taeu ju ureuëng hantom jak seumeujid, hana seumayang, nyan peue ureuëng awak peurayeuk seumeujid. Soh seumeujid, leupah raya seumeujid. Ka geupeurayeuk ya hantom jak. Nyang jak-jak nyan, peuubeuet seumeujid. Maka mangat bèk leuet seumeujid kiban cara. Maka peutrok ileumèe. Nyan bèk peutrok ileumèe, bèk tugaih keu ureuëng seumeubeuet tok. Seumeubeuet jeuet beurangkasoe, jeuet beurangkasoe seumeubeuet. Tanyoe agen mantong. Pakat-pakat gob bèk beuet. Cako-cako ureuëng jak beuet. Mita pahala nyan. Singoh tanyoe pahala ureuëng jak beuet na pahala keu tanyoe. Ci meuduek-duek pat duek pakat jak beuet, pakat ureuëng. Nyoe ka hana ladôm lé jak beuet droe na pakat gob. Teuh geujak sidroe geuh. Teuh tanyong iron padit droe na ngon. Meusireutoh na ngon. Padum droe nyang na beuet ngon droeneuh? Lhèe sagai. Nyang laén pakon? Hana geupakat. Tanyoe mita pahala rot nan. Pahala meugen. Ulôn tanyoe ka tuha-tuha, nyoe kon tameugen, hai tabayeue dosa teuh. Ya kan? Ureueng-ureueng nyang hana seumayang, ibarat tacako beuseumayang. Até geuh nyan seumayang, na pahala, na fi keu geutanyoe. Ya, ina meuta. 10 droe tacako, ka 10 boh fi, ka 10 kali lom. Nyoe taseumayang sidroe, ka sidroe sagai. Ya kan? Tajak beuet sidroe, ka pahala sidroe sagai, pahala beuet. Pahala meugen ureueng nyang keuleubihan neubi lé Allah keuseumpatan. Geujeuet tanyoe ka trép-trép kira-kira aju nyang le dosa beuteuga meugen. Hayo. Nyoe deb noe dosa droe hana cara peuglah sang. Meunyoe tapeubuet takarat keudroe teuh han ék tabayeue ngon ibadat droe. Kiban cara? Ya, na peuluang. Peuluang untuk bayeue-bayeue ata nyan leubeh glah keudroe teuh. Ha, hai beuglah keu bayeue lé. Nyang glah keu gob, glah keu bayeue dosa, lé nyan beutinggai keudroe. Nyang keu ngon meugen. Pakat meugen. Atai majlis taklim beuramé ureueng, pakon ramé that ureueng beuet inan, agen hebat-hebat that. Kon hebat ureueng teumeubeuet, hebat agen, ji meugen, leupah teuga meugen. Ha. Maka uroe nyoe teupeugét nyoe cara meugen teupeugét, huda teupeugét training keu aneuk-aneuk muda. Supaya peue? Nyang kleuek-kleuek nyan tapeuseuiet. Jih beuruntung, ureueng pakat beuruntung. Nah. Ngon nyan udeb agama, peujuang agama ureueng. Jadi meugen. Malam nyoe, nyoe. Ha, lantik ju droe keudroe agen. Ha, na geutuléh lé Allah ni. Lam ileumèe Allah, lam buku malaikat. Agen. Ha, droe nyang ka na majlis taklim ka na 50 droe. Ci meugen lom. Ha, meunyoe hana tameugen, hana tapakat, masôk dosa teuh. Tanyoe ka tabeuet, ileumèe wajéb. Na ngon tanyoe, syedara tanyoe, keuluwarga tanyoe, gohlom jak beuet. Tabiarkan hana tapakat, dosa tatinggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ai lôn hase kupeubeuet cara droen amar ma'ruf nahi mungkar, neupakat jak beuet bak gob. Han jak beuet ka glah dosa, na pahala. Ya kan? Jadi keuseumpatan uroe nyoe mita pahala, keuseumpatan pakon jai that teumpat meugen. Jai that teumpat meugen. Tanyoe jeuet Fatihah, leupah jai mantong nyang gohlom jeuet Fatihah, agen Fatihah. Ha, Fatihah agen. Sehingga hôi baca Fatihah, Fatihah tanyoe peulikap. Na mak, na aneuk, kiban cara? Fatihah nyang teubiet bak aneuk nyan beudari mak, keuneuk agen Fatihah keu aneuk. Singoh watèe lôn maté, Fatihah lôn baca jih. Singoh ti baca Fatihah, pasti na pahala keu ureueng peurunoe. Bismillah mantong tapeurunoe keu gob, singoh baca-baca na pahala keu. Nyan rahmat Allah neubicara keu geutanyoe, cuman tuwoe teuh sagai. Gob seumeubeuet tanyoe cok pahala, gob beuet tanyoe cok pahala. Peue pahala? Fi meugen. Meugen tu. Ha. Man peue susah that, sirat tajak-jak kupi han jeuet tapeugah. Hai tem deungoe, peue pré kupi-kupi, ma hai tem deungoe. Deungoe peue hana meu'oh, dudoe ka biet-biet. Han tadeungoe ka geubi kupi, ka keuh kudeungoe keudeh. Bai deungoe pura-pura kai tamong lam ulèe. Kan jeuet cit. Hana hék dia mita rezeki, bloe mi-mi, pakat pajoh mi kan. Dudoe peue, cako, cako. Padahai ya ibu teungoh tameugen ni, roh sadar diri. Ya nyoe ku maté ku han sép pahala. Nyoe kan nyang cara meugen nyoe hari. Nyoe teuh tadi, leupah jai lah han meugen tu. Ya hana seumayang mantong ramé, hana beuet mantong ramé, nyang hana ileumèe mantong ramé, meukupruk meugen. Agen nyan soe yue? Allah Taala. Lewat peue neuyue? Lewat peurintah amar ma'ruf nahi mungkar. Tatinggalkan berdosa, tapeubuet na pahala. Sehingga dakwah nyan hana cuma pendakwah ureueng seumeubeuet tok sidroe. Mandum berdakwah. Iba mandum berdakwah. Irong bagian-bagian. Dakwah cit, dakwah lagèe nyan beutôi. Nyang na ileumèe nyan peugah barang jih, beubloe barang lam toko nyan na barang. Itanyong nyan, itanyong bak nyoe, ti hana barang, yue jak bak toko gob keudeh. Agen. Tapi peugah-peugah mantong peutunyok-peutunyok nyan, Kana pahala. Man dalla ala khairin kafa'ili. Jadi, malam nyoe lôn jak keunoe kon jak dakwah kira, jak mupakat. Jak mupakat, kan kah? Pu-ék sepakat malam nyoe teulantik jeuet keu agen kebaikan untuk peuseulamat droe dari neuraka dan peuseulamat gob, peutamong droe keu lam syurga dan peutamong gob. Nyan sagai. Nyan meunyoe ka teulantik dan ka beureh lé nyan, nyan laba acara malam nyoe. Alhamdulillah, ngon malam nyoe glah utang-utang dosa teuh. Peubuet magée. Nyan nama inan mantong, wallahu a'lam.